Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat ti serye tayo itaalawas anak uluan. Legal wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Si kakadinday ta, layo? Si mangpet kakadin manipod abroad? Siyempre, friend. Oy no, italang ang nagkita ta, itilasod tinaundaya panawan. Oy, mapantaman mo't iti may sa Aristobar. Ijay balaylangan ti papanantay. Tagkasangay ti anak ko ani Eden. Oy, bagpaikan ka, tadan pamilyam. Ay, awan mo't ngamin mga asawa kanya. Anya? Anyaya ti kayat mga asawa, lalaki wano babae? Oy, siyempre ti lalaki. Uy, babae ak nga ron. Anya babae? Balaki ata iso. Anya? Chika talaga. Ay, saan mo man nadadaalan ti aldaw ko? Oh, ada ka mat gayam darling. Ni, ada mat gayam kadwam? Sino ka di? Ay na, di na ka din mabigbig. Gaputa nagpintasak, Grace. Kurak-lakot no asino a babae itayan. Loko. Why, loka. Di nakman awagan iti loko. Why, agpada talang a loka-loka. Sana kaloka-loka. Ala, umay kayo kiting. Taitay pa nakasagana ti lamisaan. Kunak no asino itayan ti inyawag ni Eddie asa nga ili. Siyempre, awan sa bali. No ti Miss Universe. Miss Universe? Oh? Saan ka di Miss Gay? Ay, di ka man. Ala, intayo din sumango ijalamisaan ako nam. Ta sigurado ang naimas ti makan. Ta naimas ti lutom kas may sa a chef. Mapan ka din iti business firm mo, darling? Yes, darling. Ada may makitransak kanyak, may papaniti negosyo. Okay. Umayak to dyan mo. Ta umayak mangyag iti lunch mo. Siya kunti umay iti restaurant mo, kalpasan ti panagsarita mi iti negosyante akasarita kita. Okay. Orayan kanto nga ro di restaurant. Tagid dan taamangan. Yes, darling. I love you. I love you too, darling. Sapay ko ma, tagnanayon ti kinapudno ta iti tunggal maysa. When mat ay, ikarik. Jak to agaramid iti anyaman ama kapasakit iti riknan. Kasta akmat, darling. Agnanayon ti ragsak kan panagayat ta iti tunggal maysa. Maylo ka. Nakita nga danapan ang lalaki iti dagos mo. Hindi mo ko na boyfriend mo na dyan. Masuro na iti tao. Adamat kayam ka no asawa na. Si kay tatilogi, ta pinadagas mo iti dagos mo. Masigurado nga impay mo ti amin mo kinkwana. Tay tangarod ti pakasuro na. Amok na ko mga da asawa na. Saan ko pinatulan? So, maday, ti kanahin nga agapura. Agtanang kamot sagpaminsan Gansi ka. Kumusta kayo mat iti girlfriend mo? Nag-break kami. Kwarta lang kipagkit-kitaan na kanya. Taapay akwarta kapagkit-kita na ako na. Ure saan pa yan nadanon ti sweldo tayo? Agpagpagada na di tagkakanot. Intun saan ko ang may gatangan? Agpasugno. Maragsak ka nakman ta, makitak ti kinaragsak yu ni Eddie. Saan akaslay ti kabsat mo, akanayon ti apa da iti asawa na. Ay ayatak unay ti asawak, mami. Pagserbyak ti asawak, tanadungo kada kami nga agina. Itad na pa'y amin na masapul mi. Kasano ba't ti sapul mo iti restaurant, iha? Mayat latamat, mami. Imbaga na nga idulin ko kano ti masapsapulak. Iso nga idip-depositok mo't amin iti bangko. Nasingpat at talaga ti asawa ba? Awan ba ko nakenkwana? Saan na naibot kada kayo nga agina? Sapay ko mata saan tong agbalbali yung mami. Nulakat marikna na ti panagayat mo kankwana. Sigurado adi na kanto isukat. Panagkunak katar-aramidat mat amin, mami. Addangamin dagiti lalaki asana mapnag. Agbirok na pailaang iti sa bali.
Jak lakit ti ipalubo sa mapasamak dayta, mami. Ibaga talaangan. Ano ngay, adanto pa kailawanan na. Anya ti aramidem. No aramidan na dayta kanyak. Jak lakit di mapakawan, mami. Mapan, iti pakailaw-anan na. Ang dagayam restobar iti asidag. Ay no, nagwapo ti nakitak a waiter ijoy. Apay kumano gwapo. Gwapo ka kumamit no saan ka akasta. Ay, kaduan nakman, kalpasan ti opisina, tamapan ta ijoy. Di mo ko na ngayon kag-display, Jeresto Bar. Ay, si Kamat. Italaan nga agpakaduaat ken ka. Di na pa'y kaduaan. Alaman langan. Kaduan ka, tapno di mo mat ko na. Uy, ay nakasta, tinapod no agayam. Kadua ka na yun, iti tiyempo, tirigat kan ginawa. Unay ka tarigat kan ginawan. Abay, agasawa ta. Uy, urean niya ditan, Basta kaduan nak amapan ijeres to bar, tapno makitak ti gwapo at crush ko. Saan ka di aday ta lalaki? Kat iso ti akin kuko iti business firm iti asidag ti resto ba? Italang ngay may dito eh. Kung nga paiso, big time lakit di dayta. Masapol ang masukit ko day tabak na. Asan ako ma? Pagda ka ng asawa na. Ore agbalinak lang akabit. Basta may rano da, iti kinabak nang na. Intan sergyan ida. Sa panikas taunay mo ti panangkita kanyak ti bakla kadwa na. Pagbalinan ta ida a sugar daddy. Sa bagay, maya dahil ta anak panulit mo. Mabanak iti ayan ti lalaki, kasi kamat jay bakla. Areglado, Sara. Sige, asit gantay na. Parang adda magunod ta pagsaya atang kadakwada. Hello, beauty. Anya turderyo? Ikanak man iti black label Canadian whiskey. Ay, awan kasta rito Miss Beauty. Uy, Mr. Macho Boy. Anya nga ron ti adda dito, ikan na kami iti amom amaya. Okay, sikat matungpad. Inak mga lay ti kanginaan nga arak mi dito. Sakbay amapan ka. Mabalin ka di ama-amuan tinagan mo. Siyak ni Adrian. Uy, Adrian. Ay na, nagwapon anagan. Ay na, kasmot lang iti akinagan. Puagaya. Awagan nak kumalay iti layon. Agayam tanwa. Areglado, Leo. Anya ka diti order yus, eh? Ha? Dahito kaduak ti agorder. Ta jak amon anya ti kayat na. Insurot na klaim dito eh. Kasta ka di, sir. Ni jak agkamali. Da kayo ti akin kuko iti business firm, iti asidan. Ha? Kasano nga mo? Ita ka lang mat anak kita. Isumat ti sasawan dagiti kakaduak dito, sir. Di nakbakit kita, tadi ka mat umay dito, Ngam siya. Adat ilalabas ko di tapasdek yun. Saan tala siguro ang nagurana iterwar ti pasdek. Iso adi ka nakikita. Saan na kalayon ang itaas ti pasdek yun ti pagpagnaak, sir? Matlagayan. Saan ta ka di pa nga gawid, Leo? Uy, nagbit kamot anauman, Eddie. Kayat ko pa iti aginom. Ngam na bartak ka. Nagawid tan. Ay, saan ka ding addain iti asidag ang mabalin a pagdagusan? Aldamat, Leo. Kukuamat lang kaking kukay ti resto bar. Mabaling kaya tulungan. Ang mapaniti maysa kaya iti maabangan ako na to. Ay, alaman nga rod. Ay, diyak kaya ti agmaneho na bartek. At takot siyo? Ay, adda iti parking lot. Kaya't mga sawan. Umiyan ka pa'y kadagiti may sa akwarto itiil, Leo? Ay,
Gayam, jak kabaalan nga agmaneho no nabartek ka. Sa bagay, amangan no madisgrasya ka pa eh. Itamon pa yakas tati payod mo, darling. Nagsangar ka. Inawis nak ni Leo. Napan kami di resto bar. Saan samat ana saya at impluensya ni Leo kan ka? Saan ka mo tasigo da papa ni Resto Bar? Pinagusto ka lang ti awis na, darling. Di kagdanag. Saan ko apagbalinan na bisyo? Awan tinasaya at nga itdanti ka na yun nga ipapan iti Resto Bar. Saan mo ta ka na yun, darling? Sapay ko ma, darling. Saan kumapay ang maulit day ta nga ipapan nyo iti Resto Bar? Sigod kat masapsapan ni Daddy nga agaw-awid. Idila malumaan na ladaw. Sipsiputan nyo ni Daddy, auntie? Saan magkit di? Ngam basta malum, kat makitak tilugan na alumabas dito'y ayan ko. Ngam idikalman, rabiin ana palabas ko tilugan na. Dinamagyo ko maka ni Daddy, auntie. Saan kumat ngamin nga amo no apay? Ah? Ay nalipatan mo ti dinamag ko basang. Mas daawak lang amin. Gumatangak iti soft drink kan tinapay, auntie. Sige basang, mabiit na nga, tamangala ah. Nagapom ka di iha. Itay pinaawan ka. Napanang di ta store, mami. Dinamag ni Auntie Olive. No apay ka no analadaw asimbang pat ni Daddy idirabi Anya? Apay ang dinamag na dayta? Sipsiputan na ka din ni Daddy? Dayta din bagakan ko na, mami. Dinamag ko. No sipsiputan na ni Daddy. Kat, anya tinsungbat na. Lipatag ka nun ti saludsod na, mami. Ay, unay kat dagiti taktao nga usyoseron, aya. Apay nga min, anala daw ni Daddy idirabi mami. Adala na panandakin ni Leo agayam na anak. Sige nga ron, tamapanak mo taniten ti trabaho. Manikod anda ng pasama kada kami kani Jack. Saan nga pagpakita kanya? No saan nga agpakita, bayamon. Nagado lalaki tita. Kuma, amangan no agbunga tinaramid na kanya. Para sa mabaniitan ni Sir Eddie. Sigurado nga agnamay ka iti sidong na. Ada samat asawa na. Ore ada. Saan ka matama pa ni balay da? Agyan kayo mo iti sa balay. Kayat mo asawan. Uri may saak akabit. Ado matikas ta, saan ka ni? Sa bagay. Sapay ang mga no agbunga tinaramid kanyak ni Jack. Ikagumaan ta pagtinagan na iti agayam. Anya ti kayat mo asawan? Asay no nga gayam? Da Sir Eddie kan Leo. Amom, iti nabartik ni Leo. Inaram naksi ka. Kayat mo matday dya abakla? Agpada kayo alalaki. Ore man, katamom, may sagayam abalik bayan. Ngam dandani karon sumrek kas nurse iti may nga ospital iti syudad. Anya? Nurse gayam ti loko abakla? Saan ka di nga itajay ko na mapanang rugi medya ospital? When, bro? Ngayon, inton saan para rabi iti shift ko, intaman manan iti Resto Bar? Ngayon, saan nga iti malem? Ang mga numaladawa ka sumangpet. Kat masayar tirik na ni Grace. Okay. Mga ramit na nga ron iti schedule ta. Kada Sabado iti bigat. Mapantay iti Resto Bar. Agawid tagal pasan ti pangal daw. Masapa kamutten nga agawid iti malam. O sige. Sabado inton bigat. Mabalin ko lata abilinan ti may sakadag iti talkak iti opisina. Okay. Fix schedule ta na ita. Makirelyebo ak mat iti kadwak to a nurse para iti aldaw ti Sabado. Saan siguro mat nagre ni Grace? Ta sa anak amaladaw nga agawid. Dimit ka aruba ni Ani Eddie ti umunag iti resto ba?
Dakadwa na anak katalikod a babae. Katidok ti buok na. Ha? Nagkibindangay mo na. Ay, jakmat mabaling ti umunag dita. Tama no makita nak ni Eddie. Kat agata pasipsiputak. Ay, anya ta ti ramidak. Asino nga ta tinakatalikod nga atidog ti buok na. Ay, idanon ko nga ta daytoy kin ni Grace. Aramidan ta ka din, tinagtulagan ta nga aramidan, kadagiti doon. Aguray tapalimot Agpamarang taan na saya at tapno di dumlaw. Sa bagay, jay ko nada iti Tagalog nga, unti-unti, dahan-dahan. No makarelasyon ko rin tabakla. Haddan para bayan iti abang. Kaya napay sugar daddy ko. Apay a sugar daddy. Sugar mommy, Apay ko mga sugar mami kat lalaki mo't di bakla. Isuntong tibang bayan iti abang ti paggigyan na kakwarto. Nalakit di kayat nakmet ni Eddie. Ibagakkan ko na, nga agikatakmet dito Ta ipamaysak ti mga sikaso kan ko na. Di ka gumaan nga artapan ti asawa na. Tapos kanton ti kayat na ka din na. Agbaligi nga ta, ti plano da Adrian kan Sara. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo ita alawas anapauwan. Legal wife. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, naragsak kan mayat tilinangan dagiti agasawa ada Eddie. Amay sa abak ng kan negosyante, kan ti asawa na ani Grace. Amay samat a chef cook, iti bukod na restaurant. Iti may sangal daw, inawis ni Leo ni Eddie, iti may sa arestuar, apag trab-trabahuan da Adrian kan Sara. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo ita alawas na napuluan. Legal wife. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Apay ko mga sugar mami. Kat lalaki ba't di bakla? Isunton timang bayad iti abang iti paggigyan na kakwarto. Nalakit di kayat nakmet ni Eddie. Ibagakkan ko na nga agikatakmet dito Ta ipamaysak ti mga sikaso kan ko na. Ika gumaam na artapan ti asawa na. Tapos si kanto ti kayat na ka din na. Masapol na ro da pagtinulungan ta. No kasano ida ama patenang. Tapno adda pang namnamaan ta. Ago derak man iti pampaturog. Matagayam kong agraklako iti kasdekay. Anyat nga kami din tayo iti pampaturo. Nagkapoy kalakit ni. Ilaok taa iti inumunda no umay ng tumanin. Lukas ta. Kapilitan na makaturog na. Paturugan tanto ida itiin iti asideg. Uy, Maawatan ka gayam. Nalaing ka talaga. imbag, tanaawatan mo't lang. Ti kayat ko ang mapasama. Saan mo na masapol nga aramatong tibak lang? Tamadlawan na kayat na ka. Ngam ni Eddie, ti pangaramatan ta. Tapno agpada da ang makaturog. Kat paturugan ta ida itiin. Adaawag ti kabsat ko iha. Masapol ang mapantay di lugar mi. Tanatay ka no ti asawa na. Nabayag ka di tayo nagpaspasya rin di Visayas, ta adayo. Italaan, tanatayan ni Uncle, Mami.
Wan nga rod, anak ko. Masapol ang mapantamot. Uray ang batin ti asawam ditoy. Tapno adamot ang bati dito'y balay. Uwan, mami. Kasano nga'y tinegosyo na ano umaymat. Imbag kanya, taadalat ta dagiti talkak iti restaurant ko. Itugot ta ni Eden. Nabayag asan mo't anap na panijay. Uwan, mami. Agre-relakit di, no saan ta nga isurot. Mami, sa dino ka diti papanan nyo kada lola? Papanantayo ko nam iha, ta sumurot ka. Mapantayo iti lugar ti kabsat na. Natay ka no ngamin ti asawa na. Ay, no kasta? Sumagmamanungal daw tayo ijay, mami? Wan, anak. Agawid tayon to, inton malpas ang maitabon ni Uncle Toto. Makapasyarak matlaangan ijay lugar da lola. Isa amang isagana ka iti unganay nga arwatam, aging gaadi tayo agawid. Uwan, mami. Inak isagana dagiti ka sa pula. Oy, bro. Sabado ita. Ang mga nunalipatam ti schedule ta. Awan ita ti tao ije balay mi. Adda na panandaan na tayan. Natay ti asawa ti kabsat ti katuga nga kababae. Ay, mayat kit di awan parikot. Uray maladaw ka nga agawid. Awan pagdanagam, tawan ti agungat. Ha? Awan agungat ko nan? Sabagay, mabalinta ti mga nijay. Santan nga agluto. Agurad talangan iti kananta, mabalinen. Isu ang mapantan. Tapno makasango tapay dagiti kabarbaro agagayem ta ijay resto bar. Sabagay, italay nga aramidak daytoy. Saan kunton nga ulitin? Ay na, agkita kami manan iti Prince Charming ko. Alwadam kit di tamangan no addaket paggastusa madina oras. Ada ka din nagatang mo, ijakon ko nam apampaturo. Abda, nakasagaran nga usarin tayong ton umay lang iti padpadaanan ta. Sabado inton bigan, saan ka di? Day tati aldaw, akanayon da ngayon umay. Ay, wan. Maaramak tamot langan tin sagana. Kat sapay kumatagbalik kita. Nagbalay kita. Aramidik ti amin, tapno matagikwak ni Eddie, nga oray addan asawa na. Kamday, di kan tumot mangliplipat no si kanton tibak ng loka. Saan ko pulo sa malipatan ti gayem ko, kan partner ko iti kalukwan anya. Anya kalukwan, nagsingpurtak tupay. Nasingsing patakpay, kunamsa. Anya ka diti order you, tay nakalaan, Mr. Handsome Boy? Kas iti sigod nga order ni Miss Beautiful. Mabalin ka diti makisango kada kayo nga uminom? Awan Miss. Nalaing ka kadi nga uminom? Saan man? No lang, ada mga awis kada kami. Sige nga Rod. Makisango kayo. Tapno ado tayo nga uminom. Okay, you're the boss. Bro, uray kaskasan mo. Napintas mo tayo ta waitressan niya. When met bro, napintas met ti loka. Medyo mabayagan tayo gayam dito'y iha. Taurayan da pa'y ti anak na nga agapo iti abroad. Uray ko mano asidag. Taagawid tayo pa'y. Sa tayon to agsubli, mami. Ano sad tayo pa'y basit ti agyan dito'y iha. Italaan mo't na ito'y. Babayag tumanan asaan tayo ang makaumay dito'y. Anya pa'y nay, no di kasta, mami. Sapay, awan ti signal dito aluga. Daytabot ti parikot dito'y. Masapol amapan ka pa ijay ili. Ijay tayan ti signal. Masadutak mo tamag na, mami. Adayo pa'y ti pagnaan. Sakbay ang makalugan ngagpaili. Dayta ti may sapim manawan mi dito'y kanidadi yu idi. Daksang gasat. Tanasapa mo't ni daddy apim musay.
Gapo iti sakit na. Imbag lakit din ta bakasyon ita. Ado ko matilangan ko, mami. Wen nga rod, anak. Masikuranak dito eh. Awan serbi ti cellphone ko. Wen nga rod. Masadutak mo tamag na. Adayo ti mapagna sakbay ang makalugan ang mapan ili. Tapno makatext wenno makaawag laang. Umunatan samat nga gawid, mami. Agbati pa'y laang ni Lola no kayat na. Ha? Sige. Kasaritak ni Lolam. Noan niya ti kunana. Ibagam mami. Masikuranak at talaga dito eh. Awan pa'y signal. Adda tayo iti kabambantayan. Cheers, kakadwa! Laragsak gayam, nagsasango tayo uminom. Ay nak, kanayon na maulit daytoy. Ay na, mayat kayo nga minakainom adwaket. Yung nakapsot samot na uminom ti kadwa tayo. Nagdumog mo tayo. Ha? Ay na, saan nga min anaruam day nga uminom? Inawis ko lang abi. Tulungan tayo taipan tayo ijayin. Ada kwarto ijaya pagturugan na. Ha? Ay mo na niya. O sige, tulungan tayo man nga ro tigayam ko. Tayo na gayam. Tulungan tayo. Gayam tayo kat nga raw. Sige, tayo nakitaan. No ayan tinapintas abakan ti a kwarto ijayin. Ado nga min tinakitak a guest anapan ijayin. Turista samat dagijay. Sige nga raw. Ipan tayo. Leo, sa labayan tayo pantay tiin. Sige, kakadwa. Sa labayan yun, tasurutan da. Sino ti kadwak iti kama? Apay alamo-lamo ak. Nakariing ka matgaya man, my love. My love? Apay nga inawagan ak iti my love. Si Kamat, bartak mo kadila ang tinaramid mo kanya. Kabayatan nga inawagan nak iti my love. Ti amok ni Grace ti kadwak. Grace gayam tinagan ti asawa. Awan na nyaman na kanyak. Basta ikanak iti oras mo. Kayat mo asawan. Mayat ka nga balin akiridak. No lakit di ada pa nagayat mo kanyak. Apay kit din nasaan. Ay ayatan ka ngamin. Uray, makibingbingay lang iti ayat mo. Bayadak langan ti inaramid ko kan ka. Kat lipatin tam ti amin. Sana mabalin, Eddie. Diyak lakit di kayat. Diyak kabala na mapukaw ka. Ngam amumat nga ada asawak. Diyan nga rod ko na kun. Uray basit lapa nagayat tibingay mo kanyak. Anong sak? Kasta ti panagayat ko kan ka. Anya da ito'y anaramid ko. Sigurado lakit di amasaktan ti asawak. Numaamuan na ti amin. Aglidayak lakit di ti kasta unay no panawan na. Diyay ko na kun. Uray basit lapa nagayat mo. Ano sak? Gaputa ay ayatan ka. Apay akas taunay ti pan nakariribok mo, bro. Mariribukan ako na Jack amo na ibagakin ka da ito'y wano saan. Amo kung ti parikot mo. Nakitak amay may sa akwarto tinagturugan nyo kani Sara. Kasano numaamuan ni Grace? Sigurado laki di amasaher tirik nana. Sino kumatimangi danon? Madanagan bro. San ka di nga awan dakes apalimad adi sumungaw? Ay na, saan kumaati masakbayan? Amabayag pa'y amapasamak ti pagdanagam. No di kat ti agdam hati sangwam. Saan ka asimurot iday na pananda, Grace? Saan ka di, Manong?
Sana kasi murot, tas sana mabali na panawak ti negosyo kading. Kasta ka di? Pati ka di, Rabi? Kat agyan ka ijay ayan ti negosyo? Apay ang nadamag mo pa iti kasta. Nadamag ko lang, mat. Kasaan ka ngamin asumang sangpot, manong? Amo ka din ni Grace date na? Anya ko matiam muna. Kan, anya ka diti sasawal mon. Si kalaan ti makaam mo. Saan ka di, manong? Sa dinong iti pagturturugam no awan ni Grace. Diyak amo ti bagbagam. Ala, inakpay. Adda importante apapanak. Kasla adda karkar na kini Manong Eddie. Kayat ko aduktanen ti amin. Apay asaan nga agaw-awid dito. Napan nagtrabaho dagiti duha. Masigurado kung may tumaran ni Leo. Ang kasano ka? O may kadimaran ni Edim? Madlaw nga ay ayatan na unay dayja Grace. Imbaga na abayadan na kanulangan. Talipatan minti amin. Saan mo may palubos Ibagam ka di, ano panawan na ka? Ibagam ka ni Grace ti relasyon nyo. Mayat timbagam. But nga. Tapno di nakisina. Nang runa, pakasla nagbungat inaramid kanya ni Jack. Ibagam ka di ka ni Eddie, nga iso ti ama. Tapno addan to sustento nga kidnaken ka no madaron ti tiyempo. Mayat ka talaga amin, asing-asing mo. Aramatam ka di ti utak mo. Tapno nasaya at to masakbayang. Bayam, tainton agdan makabulan. Agpakita ak iti doktor. Nung mapanagna ka na masikuga, ibagak ka ni Eddie nga iso ti ama. Naitamang ti kayat ko ken ka. Amo mga aramatan ti utak mo. Agawit tan mami. Agpakuyog ta kadagiti kasinsing ko. Tao mo natan ijay lugar tayo. O sige anak, agpaitulod ta nga rod. Tadyak unay masurutan ti dalan a bumabay ti bantay. Wan mami. Itulod dan tumat ni Lola inton agawid. Takayat na pa'y mo ti agbati ditoy. O sige nga rod anak, isagana mo dagiti gamit mo. Kailiw kumatan ni daddy, mami. Oray siya, kailiw kumatan. Kaasimot nga agmay-may sana bati iji balay tayo. Masurpresa lakit di, mami. Di na namnamaan na sumangpot ta. Sigurado lakit di, akanayon na taasagsagaan a sumangpot. Bro, agawid akpay. Tay nakagsukat, sakbay ang mapanak iji ospital. Uray siyak, bro. Inakbiti di balay. Nasapa pa'y met. Diyak nakapag-shower dito'y in. Tawan pagsukatak. Hoy, day tangarod ket. Ay, intun maminsan. Mangitugot talangan iti pagsukatan ta. Tapno santan nga agawid. Ket, kasanon ti nagsukatan ta? Ibati ta ka di dito'y in? Ay, una. Ala, agawid kan. Taagawid akmaten. Inton Sabadon tumanen, bro. Dito'y tamanen amaturog, ken ag happy-happy. Ariglado, Kaano nga ta sumangpet da Grace ken ti anak mi? Mailiwak pa ikit din katakwadan. May kawak ngagmay sa dito'y balay. Nakaarami dak lakit nga rod iti sana may parbang. Ibatik pa'y dagiti badok itirabaw ti kama. Tain nagpayag shower. Sakbay ang mapanak iti opisina. Ang datan dito'y balay, mami. I-charge ko ti cellphone ko, tawagak ni daddy. Saan mo pa nga awagan ni daddy? Tapno masurpresa inton sumangpat. Mailiwak nga minan ka ni daddy, mami. Nukas tati ko na. Oh, di iso ti masurot. Good girl. Sige, ingka pa ije kwartom. Tamapanak mat ije kwartom, ika ni daddy. Okay, mami.
nagadumot tan alupot iti rabaw ti kama. Kaawatan anamorang dagito'y alupot. Alaki da taipan ko iti laundry room. Ni, apay ngay asabali abang banglo ti masayop ko kadagiti dadto makawas na. Ha? Adalam ti lipstick, iti bado na. Adda nga tamaduktalan ni Grace iti daytagon daway. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulukan. Legal wife. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti saan ang mauray ni Grace ni Eddie nga agawid. Inawagan na nga rod ti asawa na, kat nagawid nga rod ni Eddie. Iti panaglabas ti aldaw, saan ang mauray ni Sarah ni Eddie asumarungkar. Isu nga in text na dayton. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Legal wife. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nalipatan samat ni Dali ti cellphone na, Mami. Napan ka din ni Joe opisina? Adan sapay jaban nyo, anak. Kitaan ng tulangan inton madamdama. Kitaan yun, ano anya data, Mami. Ang mga no emergency. Adapi nga tayo jaban nyo. Jakmat na nga ganagandar tilugan na. Nakitaan no at dapat tilugan iti garahe. O, sige anak. Mami, awan mo. Sige anak. Kitaat man, no asino ti umawawag. Hello? Hello? Asino da ito'y? Ayan ka din ni Eddie. Apay nga dakan ka ti cellphone na. Asino da ka di? Anya ti masapol yu iti asawak? Edad mo kan kuha na ti cellphone na. Ada ibaga. Awan dito'y ni Eddie. Nabati na ti cellphone na. Saan ka di mabalin nga ibagam kanya? Kaidanon kulatan kan kuha na? Mailiwakon kan kuha na. Ngam di matlag pakitan. Asino ka? Apay akailiw mo ti asawak? Asawa ta adwa kunam. Bye. Anya? Asino dyan mawag, Mami? Apay ana ikulang kayo. Sino day chay? Apay akas chay timbaga na. Pudno nga ta. Ti anya, Mami? Mapan ka pa iti kwartom anak. Ibagam ka ni Lolam, taumay dito eh. Wan, Mami. Adan sa ni Lola iti kusina. Sige, inak ayaban. Pudno nga ta dito eh. Manula ang alawas nga awanak. Adda ka din kasukat ko. Apay anak ko, kas kala natukawan iti ulag. Adda, imawag a babae, Mami. Di na magkuno asino. Kat, kuna na nga, asawa ka numat ni Eddie. Anya, saan nga taarong number? Wano, agbal na ti imawag. Imposible, Mami. Diyak maawat alukon na ti asawak. Iha, saan mo pa'y nga amuno anya ti pudno? Pankampay nga umuna. Kita at manan, no ada text na. Sakbay nga agsakit tinakam mo. Agdamag ka pa'y nga umuna iti asawam, iha.
Ada text nga agpaiso ti agnagat ti Sara. Basaat man. Hello? Han, di ka matla umayan di ti apartment. Agmay sa akanayon dito eh. Diyos ko! Apay akas lamadandanagan ka. Ay na, bigbigat. Mapanak kumakat ijay trabaho. Nabatik sa ti cellphone ko ije balay. Awan mo't iti bulsak. Amangan mo't nuad na ijay bag mo. Kinita kat awan. Panagkunakat nabatik ije balay. Ha? Ay na. Ikararag mo laangin. Asapay la kumatas ang nga umawag. Wano ag-text ni Sara. Ay noon, delikado ka. Sana mabalin. Masair lakit diti asawak. No adda mabasa na a text ni Sara. Saan ang mabalin? Ket, anya pay lang ter aramidem ngay. Ingkalain na. Siging Rod. Panawan kan. Tay nakalaan ti cellphone ko. Saan ang mabalin nga adda mabasa ijay ni Grace? Nagsubli ka kani. Gapo itinabati ma cellphone mo. Anya tinagkurangakan ka, Eddie. Inaramid ko mat-amin ti kunak. Apay nga insukat na. Saan ka nga insukat, darling? Please. Ulbod! Napod nang ay-ayatan nag. Apay nga rod nga adda Sara iti biyag mo. Saan ko nga ay ayatan ni Sara? Patsyan na ko ma. Hindi nakarakupan, hudas ka. Impay ko ti amin ko kan ka. Anya pa iti kurang. Pakawanan na ko ma, darling. Siga ti ay ayatek. Inayat ka iti napudno. Nagtalaga kiti kastaunay kan ka. Ngamayan day tapa nagtalaga. Maglilipot ka. Anya ti aramidek. Tapno mapakawan naklay. Pangasim tay bagam. Aramidek amin ng bagam. Promise. Aramidek. Saan ka pa'y nagpagpakita kanyak? Takas labong takti baro kung ko makakit-kita kan ka. Pumanaw ka! Apay akas kalan ako taran abilit, honey. Umanag ka, tailutag tinasakit mo. Apay nga imawag ka iti balay. Apay nga imbagam kinig Grace ti amin. Adamat karbangak, saan ka di? Awan ti karbangam kanyak. Ta imbagak met abayadan ka, ngem di mo kayat. Saan ko nga ilako kan ka ti ayat ko, honey? Ay, ayatan ka nga min. Saan ka nga ay ayatan? Inyalaan ka lang iti apartment para iti anak ta. Awan relasyon ta. No awan relasyon ta. Apay nga rod, anaturog kay ti ayan ko. Basta, saan ka nga ay ayatan? Ti asawak ti ay ayatek. Amok nga iso ti legal wife. Mistress nakmat. Iti sumagmamano abula na panagdan nata. Inayat ka iti kastaunay. Ay, ayatan ka unay, Eddie. Di ta ka man laingan. Dinadaal mo ti relasyon mi iti asawak. Hello, Sara. Itamang pa nga imawag ka. Kita man ni Eddie. Makapong tutunay. Pinataray na ti kotse na. Nagparta, di pa nagpataray na. Ay na. Ay sus, kasyan na day dyan no makapungtot. Agpataray iti napardas. Ay, ang mga numadisgrasya. Overspeeding lakid di manen. Anya ti aramidan ta. Ang mga numadisgrasya. Ay, sapay awan ti dengdenggen na day dyan no makapungtot. Ay, delikadon sa. Anya ngamin ti inaramid mo. Inawagak ni Eddie. Ni Grace, tinakasumbat ka nakabasa iti text ko. Hala ka! Apay nga inaramid mo dayta. Ay, delikado nga roden Sigurado nga addasaan anasaya at amapasamak. Ay, sigan tumat ngamin. Tila inararamid mo. Hello, Grace.
Adda ka didita ni Eddie? Ada ka di amo maipapan ka da Eddie kan Sara. Aha. Ay, Grace. Sikat ay etan ti asawa. Nupod nung ay anak. Di na kumainsukat. Ay nga, saan ko maakasta, friend? Amangan ngamin na madisgrasya ni Eddie. Ngamin, agpatpataray day jay itinapartak no kas di makapungtot. Ada ka di maaramidan tayo. Nukasta ti aramidan na. Ay na, madanagan na klaunay. Kaasimot ni Eddie. Asino ita ti nakakaasi? Iso ang lipot. Wano siya ang nariputan. Ha? Ay, hidya ka mo ti aramidek. Ay, ang mga numadamdam kat adan iti ospital ti asawam. Ay, pakawanam kuman, Grace. Apay ngayon may kaditeris to bar. Dakkelan ti tiyan mo. Ningamin Eddie. Pinapanaw samat ti asawa na. Imay di apartment ang makapungpungtot. Amo ka diti asawa na, may papan ka na kayo? Inawagak kan in text ko ti cellphone ni Eddie. Ni Grace ti nakasumbat. Kan nakabasa iti text ko. Very good. Masigurado na outside na Colombo. Iso anak pa ni di apartment. Orayon, ta masigurado na agsugdi di apartment. No saan nga awatan ti asawa na. Kasta nga ta? Agawidak na rudan. Tapno addaak ti jay apartment numapan ay jay. Parang baglaeng. Ala, nagawit kan. May kakit dito yan. Uy, adda aksidente kano iti downtown. Ay, inyig dati biktima ditoy. Uy, umunagak iti emergency room. Uy. Oh, ni Eddie na itoy. Ando ti sugat na. Ay na. Grabe, tinapasama kan kwa na. Tayo ni Jesse, 50-50 ti pasyente. Ay, Wendok. Hello, asino ka di daytoy? Hello, tita. Nilayo da itoy. Ibagam ko makan ni Grace ang aksidente ni Eddie. Serious ita. Aday jeseled na, sana rumrumwar. Sangit a sangit. Ibagam iti babae na. Taiso ti mapan mga sikaso kan kwana. Tita, lading itak ti mapaspasamak kada kwada. Ada ka di amom iti mapaspasamak? Apay adi mo inanawa ti gayem mo. Wah, tita. O, sige, tita. Pakibagayulatan ka ni Grace. Bye. Diyak ibagbaga ka ni Grace. Tapno saan ama na yun ang tisakit tinakam na. Anya ka din na ito ang mapaspasamak kada kayo, Eddie. Hoy, na-aksidente ka. Nimot Grace, saan ka no arumrumwar? Hoy, kaasimat. Hoy, andan samat basol ko itinapasamak. Hoy, siyang gamin tinangawis ka ni Eddie anapan iti resto bar. Ay na, apo. Pangasim kumaa. Tasaan mo nga ipalubos nga dadakas ang mapasamak kada Eddie kan Grace. Ay, gaya. Awagat ni Sarah. Tapno isulaangan ti umay. Oh, Leo, nakaawag ka mat. Anya ti madamag. Ay na, adaak ita dito ruwar ti ospital. Tawan signal ija uneg. Ay na, Sarah. Serious ti kasasaad ni Eddie. At ICU. Anya? Serious ko nam? Anya ti napasamak? Na-aksidente. Numabalin. Umay ka kumata sublatan nak. Ay na, napuyatan nak anang bantay kan kuana. Sige, itamat lang. Umayak dito ospital. Sige, agyaman nak. Awan pa'y ngamin pulos turog po. Okay, mabitak lang. Madamdama, addaak ditan, Leo. Apay adi ka mangmangan, mami. Kasanuon mo at amadi ang mapasamakan ka. Kasano akton, mami. Diyak ka ba ulan no awan ka, mami? Ala, ingka mga anak. Bayanak lang ditoy.
Jak kayat mo ti mangan no di ka mangan, mami. Umay kan ata mangan tan. Please, mami. Mangan ta ko man, tamabisina kon. Oo, sige. Saan arumbang amairaman ka mabisinan? Saan arumbang apailuyo sakit tinakam? Si kalangan ti pangipayak iti amin nga oras ko. Apay ngamin, mami. Anya ka ti parikutyo. Ayan ni daddy. Adan iti sidong ti sabali, anak. Anya? Jak maawatan, mami. Saan na day ti pagsaritaan ta? Agsakit lang ti barukong ko. Ala, intakat manganan. Kasumragak itay di restaurant. Sumurot ka kanya. Sige, mami. Imbag tarimwar kamatlaangan, iha. Napanunot ka mamin ti anak ko, mami. Kasi ang mairaman. Husto tako nam, iha. Hanya nga rod, at daditaan, saan mo na maibabawi dagiti pasamak? Nagsakit namin na panunutan, mami. Napudno akan ko na. Ngam di nagayam kap-kap na kan. Nagsapol pa iti sa bali. Ngam idisaan ka rumrumwar, imawag ni Leo. Adda kano di ospital di Eddie. Na aksidente kano. Anya tinsong batyo iti awag ni Leo, mami. Gapo iti surun ko. Imbagak nga awagan na day di babae na. Taiso ti mapan mga sikaso kan kwa na. Kasta ka di, mami. Nalabit nga dangarudan ijay ti kabit na amang banbantay kan kwa na. Agtrabaho akit di para iti anak ni. Bay ak idaadway di ospital. Namang mangangnak, Eddie. Ikutim ko matiramay mo. Pangaasim. Mayat matan ti vital signs na. Ang kuno ti doktor, nga mga no adama di abu nga ti panaka-aksidente na. Anya ti kayat mo asawan? Saan pa nga imbaga ti doktor? Nga, namnamaan tayo ti imbaga na ama di a resulta na. Anya ka ta? Agbalin ka di abaldado? Uy, saan tayo pa ama ibaga? Ang, depende ti mapasamak intun makariing. Urayan tayo ang makapuot ti kayat ko asawan. Anya ka ti mapasamak intun makapuot? Ay na, at dadanag ko no makapuot ni Eddie. Tapay nga dadanag mo ako nam. Si kamat ni masabot ko, Leo. Kumusta ni Eddie? Critical pa lang, ti kasasaad na. Kumatos pa laeng. Adda ka din nadangaran iti unag ti bagina? Nalabit nga da iti utek. Nakaro ngamin ti pan nakadangran na. Gapo iti pan naka-aksidente na. Malasatan na nga ta. Uy, day tangaro ti pagdandanagag. Sapay la kumata malasatan na. Anya ka di ti posible ang mapasamak no kas pangarigan makapuot. Saan ngagpapada ti tao? Depende ti bagina. Noan niya ti damage na. Leo, nagmulagat ni Eddie. Saan tayo paabiglaen? O sige, indak pa iti ayan ti doktor. Sino ka? Di nak mabigbig, Eddie? Sa dinutayan ko. Apay nga ado tinakawayat kanyak. At day ti ima. Agong anya na kitoy. Apay, asaan ang mabigbig ni Eddie, ni Sarah. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo ita alawas ang pauluhan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insura para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Putler. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo.
Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napartak ti panagmaneho ni Eddie. Agapuanan ti panaka-aksidente na. Intaray da nga ron iti ospital, kat critical ti kasasaan na. Inyawag nga ron ni Leo ken ni Grace, ngam ni Nana Helen ti nakasumbat. Imbaga nga ron ni Nana Helen, at ti babae na ti awagan na. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw a panagtalay na ad ni Eddie iti ospital. Nakapuot matlangan da ito. Papagayam, dinggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas na nakuwan. Legal wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Leo, nagmulagat ni Eddie. Oh, saan tayo pabiglaan? O sige, tayo nakayaban ti doktor. Sino ka? Di nak mabigbig, Eddie. Sa dinotayan ko. Apay nga do tinakawayat kanya ka. At day ti ima. Iti agong. Anya dagitoy. Senyales sa mayatan ti pasyente. Malasatan na ni patay. Leo, itad mo na kita yung resetak. Ay na, wandok, kit agyaman na. Mapanta ka din ni restaurant, Mami? Wan anak, masapol nga agtrabaho ak para kan ka. Masapol asaan ko abaybay ang ti restaurant para iti masakbayan. Ayan ka din ni Daddy, Mami. Napanan iti sidong ti sabali. Saan mo nasapulan? Kabailan ka nga isakad, anak ko. Ngam kayat ko ang makita ni Daddy. Urayam nga umay nakasarungkaran. No napatag kamatlaan kan kwa na. Saan ka katian napatagkan ko na, Mami? Saan ako napatpatgan ni Daddy, anak? Imposible, Mami. Jackpot yan. Uray siya. Saan ko matapat dyan? Ngam na aramid naan. Apay adinak mabigbig ni Eddie, Leo. Kuna ti doktor, anatamaan iti anterograde amnesia. Anya ti anterograde amnesia. Malipatan na dagiti nabiit pa'y apasamak. Ngam, intak ang malagip na pa'y tinapalabas. Anya? Saan ka di ati amnesia kat awan malagip na? Ay na, anterograde laeng nga rod. Nagduduma ti klase ti amnesia. Magasan tupay nga tadayta nga anterograde amnesia? Saan tayo nga amuno kaano? Depende day ta iti tao ang matamaan. Ngamin, adda makarecover. Adamat saan? Apay ajak meten makikita ni Dadin. Adan sa kanoy di sidong ti sabali, Auntie. Anya? Addan iti sidong ti sabali ko nam? Ay, di ka maawatan nga ubing. Uray siya, Auntie. Diyak na't maawatan. Ngam, dayta ti imbaga ni Mami. Nagsingpet ni Dadin. Imalatiw iti sabali. Anya nga'y malatiw, Auntie. Saan ko ang maawatan? Ay, damagam tokin ni Mami no anya day tabasang. Ay, gumatangak iti sabon, Auntie. Aglaba ka no ni Lola. Ay, kaano pa'y kadi asaan na nagaw-awid ni Dadin basang? Nabayag mo't pasiton. Ngam, saan ko abinilang no manong nga aldaw? Mangan kan, bro. Tapno daras ka pumigsa. Diyak kayat timangan. Kailiw ko ni Grace. Saan mo ka di at talaga ang malagip ni Sarah? Sino nga Sarah?
Jay mangibagbagang asawak. Awan asawak asara. Bro, imbaga ti doktor, ang mabalin mo ti agawid. Iawid kan iji apartment mo, ang ayan ni Sarah. Apartment. Adda apartment ko. Ada, bro. Ijay kapay, tama siguradok ang nasakit pala ang tinakam ni Grace kan ka. Adda ka di basol ko iti asawak ako nam. Apay ang nasakit tinakam na kanyak. Kuha, bro. Malagip mo ton, wag subli ti lagip mo. Ang may mayat no ijay kapay la apartment. Taka na yung nakangamapan ijay. Kumusta ang layo? Agawid ka din? Wah, tulungan na. Ta ijay apartment ti pagawidan ni Eddie. Rumbang lang nga dyan. No sana pinagdalaw ti asawa na saan kumaan na aksidente. Hoy na, saan tayo kumanga agpabasol no apay ang aksidente? Biktima pa lang ni Grace. No di na pinagdalaw. Naliklikan ko matipan naka-aksidente na. Ngam saan namat nga imbaga nga agmaneho iti nakaparpartak. Saan ka di? Hanggang panunuton tayo no apay a pinapanaw na. Ha? Sige. Doon kong araw doon ti wheelchair. Tama pantayan. O sige, at damat ni Jerwar ti kotchek apang iluganan tayo. Sara, ilutom dagiti namnamam akayat ni Eddie, tapno daras umimbag. Apay adina kayat no pakanak. Gatas laang kanda num, di kayat na. Ay, ala, padasak akasarita ang mangan, tapno daras umimbag. Sana la kayat ti uminom, no sikat ti mang painom. Ngam na siyak, di namat kayat. Sa nabali agyanak pa dito apartment, tapno maasikasok, kat daras umimbag. Adamat kit di ti may sa abakante a kwarto. Ejay kanya agyan. Ang no ada jutik, kapilitan, asikat yung mga sikaso kan kuana. Madlaw ko analiday ka ang kanayon, Grace. Husto ti atap ko idi, saan ka di? Jack ni namnama ama aramid ni Eddie kada kami ti kastoy. Nung atag sublikan ka, maawat mo ka di pan? Nalabit asanan nga agsubli ti sigod apa nagayat ko kan kuana. Ngam kasapulan ti anak mi ti ama. Sa bagay, nang nabayag basitan ajak nakitkita alimabas tilugan na dito. Addan iti ayan ti mistress na. Api nga tamot nga dalalaki asaan amapnat iti asawa da. Da ita ti Jack amo asong batan, ading ko. Nakakutkutong kan. Apay adi ka mangan. Kailiw ko ti luto ni Grace. Naimas ti luto na. Kaya nasingpat nga asawa. Asawa nakmat Mangan ka, tapno agbaliw ti itsuram. Nagkutong ka. Asawa ka ayamat. Katulong kan samat. Ngamsan mong amo ti agluto. Makapasakit matibang bagam, honey. Kaano ka di amalagip nak? Sika ka di tinala ni Grace a katulong. Di mo pa amo ti agluto. Sana na imas ti lutom. Anya nga ron ti kayat mo aluto, tapno mangan ka. Sayang ti kinabaknang mo pa kay Ranudak, no at mapasamak kan ka. Panawan nak dito eh. Ingkakat biro kan ni Grace. Mailiwak kan ko na. Ada ka din damag mo, no kumustan ti asawa. Padasak to ti agdamag ka ni Leo, mami. Ada atap ko ana aksidente. Gapo iti panang papanaw mo idi kan kuana. Jack mo tinamnama nga agmaneho iti nakaparpardas, mami. Damagamot no kumustan ti kasasaad na. Asawang paylaang dayjay. Ama ti anak mo. Uwan, mami. Ni Leon ton ti pagdamaga. Kasla na ko na ngamin idi imawag. A critical kano ti kasasaad ti asawam. Ha? Critical ko na yung, mami.
Apay adi yung baga kanyak a critical gayam. Kasano kat di ka matrumrumuar? Sangit ka mat asangit. Apay kasla kumarkaro ti kasasaad ni Eddie, Leo. Madandanagan nga rod. Kasladinan tarigagayan ti agbyag. Nila ang Grace ti sapsapulan na. Kasano, no adadakas ang mapasamak kin ko na dito eh. Saan ka akayat asaktan? Kayat kong agsubli tiga naigay, tiga yem ko. Di ka mawatan. Anya ti kayat mo asawan. Kwa, amang ano ni Grace ti makatulong kan kwa na. Tapno daras umimbag. Isublim ka ni Grace? Kasta ka di? Kwa, pagparangak asyak ti akin apartment ditoy. Padasak ti agpakaasi kan ni Grace asarong karan na ni Eddie ditoy. Barang mga ni Eddie, kat agsubli ti pigsana. Mayat nga tadaytang aramiden? Pangasim ko Sara. No napatagmatlaan kan ni Eddie. Aramiden tati amin a remedyo. Tapno lang ang mangan. Tapno aging bag. O sige, umanugot hak. Ngam dito eh, nga agyan ni Eddie. Pinalubusam ang mapanibagan ni Leo ka ni Grace, ti may papan ka ni Eddie. Kasano, no adadakas ang mapasamak ka ni Eddie dito eh. Ad-adda nga awan magimulak. Ti pagsidaawak. Kaslalag-balin mo tan nga ubing ni Eddie. Resulta ka no, ti pan naka-aksidente na. Ininot ka nung agbaliw. Ang kasano nga agbaliw? Kat saan mo't nga ron amangan? Nagasat pa lang ni Eddie, tanasaya at ni Leo agayam na. Asikasun na iti husto ti gayam na. Bilibak mat nga ron, iti dayjay aleyo. Itaman pa yan nakapasyar ka dito eh. Nabayag mat basit adi kayem imay dito balay, Leo. Grace, agpagpakaasi ak. Manipot pinapanaw mo ni Eddie. Saanan amang mangan? Dinan kayat ti mangan. Kaasimat. Si kaakanayon ti sapsapulan na. Saan ka di anapan iti ayan ti kabit na? Idinaksidente. Naaddaan iti anterograde amnesia. Dinan malagip ni Sara. Di na kamalipatan. Si kalaakanayon ti sapsapulan na. Ay na. Kaslaubing ita, iji apartment ko. Sika ti mga asikaso kan ko na? Wan, day tatipod no. Isong agpakpakaasi akan ka, Grace. No kaguram man. Umay mo kumamat pa siyaren. Kan, pakanam kuma, barang mangan. Ipagpagapong lakuman kanyak. Panunutak pa'y day nga ibagbagam, Leo. Ano samti mapaniha? Amang ano makon konsensyan ti asawam. Iso akas jay tinapasamak na. Pakawanam kumakas maysa a Kristiyano. Kaya tsuka di amapanak iji apartment nga ayan na, mami. Masakit di tao. Saan ka no amang mangan? Kasano no ba idalit? Kat maawanan itigas at agbyag. Sige, mami. Mapan kami ka ni Eden inton bigat iji apartment nga ayan na. Amo ka mailimot ti anak ko iti amana. Day tati rumbang iha. Amin a tao, agkamali. Agpipindakawan tayo kuma. Kasta ti kayat ti Diyos. Mayat ti pamakawan no ti tao kat makitam adumawat iti pamakawan, mami. Ngam na saan? Kasano ko maapakawanam? Saan ka di adimbawat kan kay ti pamakawan? Sakbay ana aksidente. Diyakon malagip, mami. Nagsakit namin idi tinakam ko. No umay ni Grace dito'y apartment. Pakitaan tayo kumay tinasayaat. Da tayo tinakabason.
Isuad na tayo ti agpakumbaba. Para kan ni Eddie agayam tayo. Kaya't nakariti umay no bilang. Kasla imposible nga umay kat nasaktan. Sapay la kumaat, umay. Nagpakbakaasi akan kwa na. Kasla drama dahil ang mapasamak ah. Purayak man manyatis sumaruno ang mapasamak. Ikararag tayo. Tasapay la kumata, umay ni Grace. Leo, Mm. imbag man tanaanos ka amak sa asikaso ken kwa na. Idin to tagayem mo lang may. Ay na. Nasaya at agayam ni Eddie. Idi katuturpos ko lang kas nurse. Awan ti aramatek amapan iji abroad. Isu tinang tulong kanyak ang makapan iji abroad. Nagmayat mo't gaya man tagpautang itinimbagan akan. Ay nak, paiso dayta. Mangnamnama ka nga isublinto ti apot impautang mo ana imbag anakam. No, saan ang maisubli tinang ipautangam? Apay akas ta tinagbalinan na. Kumarkaro akas laubing. Ay na, kasta talaga no ada damage ti utak na, gapo iti trauma. Ngam no mataming iti husto, ada posibilidad nga agbaliw mutlaeng. Kasta ka di. Narigat matgayam no maaksidente ti ulo ti tao. Ay napudno na ita. Ado ti mading epekto na no madangran ti ulo. Kaano nga tanga maimbagan? Kasano ang makadawat kan kwa na iti kwarta? Ay, un gayam, inton madamdama. Padasik manan nga lukuyan ni Grace. Barang mapakan na. Ay na, gatas langan ti papaunag na. Sakbay ang mangan iti agas na. Awan papanan na no di agkapsud. Kadimat mangan. Saan nyo ka di pa'y anasarakan tayan ni Grace? Kwa, padasik ang mapan kitaan. Ang magtulag ta mangan ka no umay ditoy. Wen, no may lakit di. Mga anak, O sige nga rod bro. Mapanak pa'y nga rod. saan ka sumangsangpet? No saan mo ang masarakan ni Grace? Asino lang unay kay ta, Grace? Di ka kat mangan tapno maikat ti walwalting mo. Asino kaya katulong? Si kansamot ti adawalwalting na. Imbag no may day ta ibagbagam a Grace. Ipulong ka kan kuana, inton sumangpet. Malukoy nga tanilayo ni Grace, amapan iti apartment. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti pagkibusan, ti seryetayo ita alawas na napauluhan. Legal wife. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.